Hi, good morning, Rhiannon. Good morning, Miss Babita. Sawadika Kutai. Sawadika. Well, today we are here to discuss about 21st century skills. Rhiannon, why don't you tell us something about 21st century skills? What are they? So, during this time, as we've said many times, there's only one thing certain for the future, and that is change. So we are preparing our learners for something in the future that is still unknown to us. So we need to provide learners with skills to be successful in life. Yeah, I can relate to what we are doing at IBPYP. Let's talk a little bit more in detail about what are these 21st century skills and how do we categorize them. So, the 21st century skills, we're talking about a balance between knowledge, skills, habits, character traits. These are things that children need to be successful, not only in school, but also in life. นี้เราก็จะต้องมาเรียนรู้นะคะในเทอมหรือคำว่า 21st century skills ก็คือการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นั่นเองว่าประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะมีองค์ความรู้ทักษะนิสัยการทำงานคุณลักษณะนะคะซึ่งนักวิชาการนักปฏิรูปการศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เป็นอย่างยิ่งว่าในโลกปัจจุบันนะคะในโลกปัจจุบันสกิลใน century skills เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก So there are so many skills, Ms. Babita. How would you categorize the skills? Well, basically, different researchers and educators they worked on it. Probably we'll put it in 3 different categories: learning and innovation skills, information, media and technology skills, life and career skills. There are different soft skills that comes under these. A couple of them I like to share with you. Like under learning and innovation skills, there is problem solving skills, innovation, creativity, critical thinking. Under information, media and technology, it will be information, media, technology. Life and career skills will be initiative, self-direction, leadership and adaptability. That's a lot of skills. Yeah, they are, but they are very important. Okay, so ตอนนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าสกิลในศตวรรษที่ 21 นั้นมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมนะคะก็จะมี sub skill ก็คือทักษะการแก้ปัญหานวัตกรรมการคิดสร้างสรรค์การคิดวิเคราะห์ส่วนทักษะทางชีวิตและอาชีพจะประกอบด้วยการคิดริเริ่มการเรียนรู้ด้วยตัวเองและทักษะการสื่อสารก็จะการเรียนรู้เทคโนโลยีก็จะประกอบด้วยข้อมูลสื่อและเทคโนโลยี So let's talk about one of the most important skills that students and people need at this time: problem solving. What is problem solving, and what children need to learn to do problem solving? Okay, so problem solving is a very important skill. Again, not only in school but in life in general. It's really important that children are able to identify the problem, define the problem, and think of a solution to the problem. And then afterwards, it's very important that they're able to evaluate, did they choose the best solution for the problem? ทักษะการแก้ปัญหานะคะคือทักษะที่นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ในเวลาที่เหมาะสมด้วยสามารถระบุและให้คำจำกัดความของปัญหาได้ว่าปัญหาคืออะไรสามารถหาทางแก้ปัญหาที่หลากหลายวิธีได้และก็สามารถประเมินเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาได้นำการแก้ปัญหาที่เลือกไปปฏิบัติได้อย่างดีที่สุดค่ะ Yeah, I remember how we are encouraging our children to use different skills to solve problems at SBS. Another skill that is very important is innovation. How do we impart these skills in our students at SBS, and what is innovation skills, Rhiannon? So, innovation skills is finding a creative or new way of doing things. Again, it's for social or economic purposes.
In order to be innovative, children need to be creative, they need to be able to problem solve, and they need to have good functioning skills or technical abilities. นวัตกรรมนะคะคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ที่พูดกันอย่างแพร่หลายทั่วไปเลยในปัจจุบันทักษะทางนวัตกรรมประกอบด้วยอะไรบ้างคือความสามารถของการใช้ประโยชน์จากความคิดริเริ่มแบบใหม่ๆเพื่อจุดประสงค์ในทางสังคมและทางเศรษฐกิจนะคะทักษะทางนวัตกรรมก็จะประกอบด้วยความสามารถของบุคคลในทางความคิดสร้างสรรค์การคิดแก้ปัญหาและมีความคิดทางเทคนิคในการทำงาน Do you remember one of the unit in P3, Invention and Innovation? That is apt for it. Our students, they took up this challenge to solve problems, and they use different materials which are available, basically recycling different materials. As you can see in this picture, one of the child, he's recycling a water bottle to come up with an idea to use an automatic water dispenser. I do agree, it is one of the important skills that we need for the kids. I remember also in that unit, one of the students wanted to make hand washing more fun, and he placed a dinosaur inside an egg, and he made his own soap to make hand washing more fun for the other children. So I think that was pretty creative. Can you tell us a little bit about creativity, Miss Babita? Sure, why not? Creativity. I think small kids, they are creative by nature, and it's very important that we encourage these skills within the kids at a very early age. Creativity is ability to think about a task or a problem in a new and a different way. Ability to use the imagination to generate new ideas. Creativity enables you to solve complex problems, to find interesting ways to approach tasks, look at things from a unique perspective. So how do we define creativity in Thai? Okay, creativity การคิดสร้างสรรค์นะคะความสามารถที่เกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับที่งานหรือคิดถึงปัญหานะคะให้เข้าใจเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องที่แตกต่างออกไป new way of thinking they can create ความสามารถที่ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆได้การคิดสร้างสรรค์สามารถทำให้การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและพบวิธีการที่น่าสนใจที่จะนำไปสู่ชิ้นงานใหม่ๆได้และสามารถมองสิ่งต่างๆจากมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์หรือ very unique You know, usually when people they talk about creativity, they usually link arts, fine arts and performing arts as creativity, but it is a lot more than that. Creativity is using all different skills to come up with new ideas. You can use communication, you can use language, you can use technology, or even fine arts and performing arts. Last week I was very, very impressed with our singing competition, and the children had been so creative in their projects. One student had written his own song and composed the lyrics about COVID-19, and another student had created a video with lots of pictures and images, and I'm just really impressed by how creative our students can be at times. Yeah. So what else is important, Miss Babita? I think critical thinking. In today's age, critical thinking is one of the important skills, I'll say, which we require. It is more about analyzing facts to form a judgment. The subject is complex and several different definitions exist. Rational, skeptical, unbiased analysis, evaluation of factual evidence. critical thinking การคิดวิเคราะห์นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องฝึกผู้เรียน yeah we are training and we are practicing them about critical thinking a lot because it's not a very easy way to teaching them critical thinking คือการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจนะคะนำไปสู่การตัดสินใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหานี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะแล้วจะหลากหลายเรา
นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะเนื้อหาต่างๆ So do you see a lot of critical thinking skills in your class? Yes, of course, because we have to let them analyze the fact and how come up with their own ideas or own answer, or if they cannot find the answer, they have to make their own judgment or research or do the asking for some help to come up with a critical thinking. That's good. Why don't you talk something about information skills? Information skills, well, that's about being able to find the information and not only finding it, looking at it critically and evaluating what the information is all about. Our students are very good at organizing their information and being creative in the way that they present the information to others, the way that they use it, and the way that they communicate it with others, maybe in the form of presentations, posters, artwork, things like that. Yeah, I agree. When we are talking about exploring knowledge or inquiring the knowledge around us, it's very important that we understand how to take this information, how to collect the information, from which sources, and how do we use those resources. And it's important not only to find the information, but to truly understand it and use it. Sorry. ข้อมูลมีอยู่รอบตัวของนักเรียนนะคะเราก็จะฝึกฝนให้นักเรียนเนี่ยหาข้อมูลนะคะหาข้อมูลและนำข้อมูลไปใช้นะคะการหาข้อมูลนั้นนักเรียนก็จะต้องฝึก research ค้นคว้าแล้วก็นำข้อมูลรอบตัวเรามาใช้อย่างถูกต้อง Yeah, that takes me to media literacy. How do we define media literacy? Media literacy. There's so much information around us all the time. The children are constantly absorbing information from a variety of sources. So it's important that the children are able to access media so that they're aware of current events and things going on in the world. They need to be able to evaluate this information yet again, and they need to be able to create their own media to send their messages not only to the people in the school but also to the wider community. สื่อตอนนี้เป็นที่น่าสนใจมากอีกเรื่องหนึ่งมีเดียนะคะ Media literacy การเรียนรู้ในเรื่องของสื่อนั้นก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องเข้าถึง they have to access นะเข้าถึงสื่อนักเรียนต้องวิเคราะห์ได้แล้วนักเรียนก็จะต้องประเมินแล้วก็ใช้สื่อในได้ทุกรูปแบบและนำสื่อเนี่ยการเรียนรู้สื่อเนี่ยมาใช้ในการcommunicate สื่อสารกับถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ทราบ So there's so much fake news in the world today. Yes. It's very important that the children are able to analyze and be safe exactly. in society. They have to analyze what is real, what is not real in the from the media. Right. So let's talk about technology. Well, technology. When we say technology, people usually think information technology, but it has been there for years, and people are learning using different tools, different technological skills, but now it has become more important. Look at this COVID-19 situation. At this moment, if you want to run your business, you really need to have the technology skills, how to use it properly, how to access it properly. So when we say technology skills, we can say it more about ability of an individual working independently and with others to responsibly, appropriately, and effectively use it. It is more about accessing, managing, integrating, evaluating, and creating. More than that, technology is constantly changing, right? So we don't know in the future what technology could look like for our children. So how would you define technology in Thai? Technology นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในรูปแบบของสิ่งใหม่ๆ
เทคโนโลยีคือสิ่งใหม่วิทยาการใหม่ๆที่จะนำไปใช้ในโลกของยุคของศตวรรษใหม่ศตวรรษที่ 21 เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้สามารถเข้าถึงใช้เป็นสามารถใช้ได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยี responsible for using it that is important สามารถcreate สามารถจัดทำเทคโนโลยีของตัวเองสื่อของตัวเองได้แล้วก็สื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆได้โดยเฉพาะยิ่งในยุคโควิด -19 ที่มิส Babita บอกว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจเทคโนโลยีการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ยาก I mean, it would have been very isolating if they had no access to technology. Yeah, there would be like nothing or no information that can reach to them. Right. What is initiative skills? So initiative skills is when you do something without being asked to do it. Mm-hmm. So we really want children to be able to take initiative at school and in life. And it means by taking initiative that they're doing the right thing, not only in the classroom but for the wider society. Is it something like taking ownership of their own learning? It is, and it's also like displaying leadership skills. Initiative อันนี้สำคัญ It's like more like leadership. Yeah, I think it's Yeah, it's like taking action or being responsible for making that step, you know. อันนี้ก็คือนักเรียนสามารถทำนะคะทำในสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องให้บอกให้ทำคือสามารถคิดเองทำเองได้ They can do by themselves, they can do on your own. So คิดเองทำเองได้นะคะแล้วก็ take responsible คือรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ Yeah, it is more like leading from front without being asked, taking risk. I think our learner profile risk taker fits so well with initiative. Yes, exactly. It does. So we were talking about initiative. So that leads us very well to the next skill, which is self-direction skills. Would you like to talk about that, or do you want me to do it? Sure, I can talk about it. Self-directed is learning skills that involve ability to manage learning tasks without having them directed by others. And when we are talking about agency, this is what we want. It is more about giving a voice, a choice, and ownership to the children, putting them at the center and giving them all those tools, the skills, so that they take charge of their own learning. So with self-direction, they're kind of responsible for their own choices and making good choices and making positive choices, you know, for their life. And hopefully with self-direction, it's going to lead to lifelong learning in our students. Self-direction ก็คือการกำกับดูแลตัวเองได้นะคะจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่ตัวเองเนี่ยสามารถดูแลการตัวเองในการเรียนรู้ดูแลทักษะตัวเองในการเรียนรู้ได้สามารถ manage สามารถจัดทำการเรียนรู้ได้โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นบอกอันนี้สำคัญสกิลอันนี้เนี่ยนักเรียนจำเป็นที่ต้องใช้ไปจนถึงตลอดชีวิตนะคะคือ lifelong learner นั่นเอง So if they are self-directed, they're probably going to have good leadership skills. Right. I agree. And when we look into our school at SBS, we give ample opportunity to our students from primary to secondary to lead. It is within the classroom, outside the classroom. There are so many events that they lead it themselves. So leadership skills are the strength, the abilities of individuals, demonstrating that help oversee processes, guide initiatives, and steer their team towards the goals. I think it needs a lot more than just leading it. You need to be collaborative, you need to cooperate, you need to understand your peer, your team members, you need to motivate them. So leadership skills definitely needs a lot.
And also you need to inspire your team so that they want to work together and make a difference, you know. leadership เป็นสิ่งที่เราบอกนักเรียนอยู่ตลอดเวลานะคะสนับสนุนกระตุ้นนักเรียนอยู่ตลอด talking about leadership that we try to encourage everyone to be the leadership ก็คือสิ่งที่เป็นความแกร่งและเป็นความสามารถในการนำเสนอในการแสดงของแต่ละบุคคลนะคะที่จะช่วยทำให้กระบวนการการทำงานนั้นสำเร็จรุ่งไปได้นะคะเพราะฉะนั้น leadership skill นี้ก็จะต้องสนับสนุนจะต้องส่งเสริมการสื่อสารในกลุ่มนั้นให้มีประสิทธิภาพอันนี้สำคัญ So a good leader needs to be adaptable, and it leads quite nicely to her next point. If a good leader is not adaptable, then obviously they don't have the good leadership skills. So in order to be adaptable, they need to be able to analyze the situation and make good choices and realize if their situation is correct. And then they also need to be able to change things. If things are not working, they can analyze, reassess the situation and move forward in a different direction. Yeah, that's true. Adaptability, adaptable. นักเรียนจะต้องเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้นะคะปรับตัวได้ไม่ว่าเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรก็สามารถมองหาวิธีการอื่นที่จะทำให้สำเร็จรุ่งไปได้นะคะ Yeah, when we are talking about global citizens, I think adaptability is the key. Unless and until you can adapt to a new situation, I don't think you can adapt to a new place. Right, that's true. So then the next slide is very exciting. If we look at these skills, these are the 6 skills that employers most want in today's society. And we've already discussed most of these skills, so I don't think we need to go there again. Yeah. But it's very interesting that this is what employers want these days, right? So, why do we need these skills? Why do you think we need these skills in society? Well, look at how rapidly the society is changing. Society is moving fast forward to a global village. Boundaries are no more existing, you can say. Before, people used to be in that one place, but now people are not only moving place, they are moving countries and continents. Right. And then the advancement in information and technology, media, has made it more global. So it is very important that we need to have these 21st century skills. That's true. ทำไม 21st century skill ถึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเพราะอะไรตอนนี้คือโรคไร้พรมแดนนะคะโรคไร้พรมแดนเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในสังคมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว rapid change in society นะคะเพราะนั้นเราจะต้องรับมือกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนี้อย่างรับมือให้ได้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้วก็การก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าหรือการก้าวหน้าต่างๆในเรื่องของ information technology นะคะแล้วก็มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายในสาขาของอาชีพนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคอร์สต่างๆในมหาวิทยาลัยก็ได้มีมากมายหลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปให้ทันรู้ให้ทันในสิ่งเหล่านี้ค่ะ I think Kuta is right because she's talking about, how now there are new jobs that exist that didn't exist not so long ago. There's no new university courses being created all the time in different fields. Right. And who knows in 10, 20 years what jobs will exist by that point. Yeah, of course, and also how the world will be in 10 to 20 years. Right. So these skills definitely going to help them to adapt, to motivate, to take initiation and then change and transform, Right. think and act. But why do we need to do it in a primary school and a kindergarten? Why do we have to teach these skills at that kind of level? Children at
an early age, as I said before, they are creative, but they are also inquisitive. They want to know, they want to learn, they want to find out, they want to explore. So I think it's the right time, it's the right age for them to learn all the skills. I mean, it is a good time for them to develop like critical thinking skills. So they're able to like form their own opinions, their own perspective on things that are important to them. And more so, the kinder students, they leave their house, they leave their home, and they come to school. It's a different environment. It's an environment where they meet strangers, they make friends, they learn new things. They learn how to act, how to follow rules, how to take responsibilities. So I think it's the right age for them to start learning these skills. Or else they will not be able to adjust to the environment, to the changes, or learn. Right. ทำไมสกิลนี้ถึงได้ต้องสัมพันธ์หรือเกี่ยวพันกันกับในระดับของอนุบาลและประถมศึกษานะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือวัยเด็กเป็นวัยที่อยากเรียนอยากรู้อยากเห็นเป็นวัยที่เหมาะสมในการเรียนรู้เด็กก็จะสร้างคำถามอยู่ตลอดเวลาเมื่อเขาพบสิ่งแปลกใหม่อะไรต่างๆเพราะนั้นเขาก็จะฟอร์มcritical thinking ของเขาเองเพราะฉะนั้นในวัยนี้ยังเป็นวัยที่สามารถป้อนอะไรได้ให้เขาได้เพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างก็จะสามารถเนี่ยเด็กก็จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างดีในวัยนี้ Do you think it impacts the teaching and learning in any way? I think it does. It has to, doesn't it? In order for it to be successful, the learning experiences need to be carefully created. There needs to be certain things in place in the classrooms. The curriculum itself needs to be challenging so that we're asking the children or forcing them into areas beyond their comfort zone. I think we are lucky at SBS because we have a lot of school events where our kids can actually take leadership. They can organize events, they can run events themselves, and they're able to demonstrate their learning. We provide plenty of opportunities, particularly through like our assemblies where the children can share what they've been learning in class. But one good, the exhibition. Our exhibition was very much showing the learning in the classroom, right? Yeah, it does. Exhibition also gives opportunity to the children to collaborate, communicate, create, take action, which is very important. Right. ที่ SBS ของเรานะคะนักเรียนสามารถใช้ทักษะทุกอย่างที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนักเรียนสามารถใช้ความเริ่มจากความเป็นคนที่เป็นผู้คิดริเริ่มเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำเป็น leadership สามารถใช้ critical thinking ทำงานชิ้นงานของตัวเองและสามารถนำเสนอออกในรูปแบบของเรามี assembly ของเด็กๆซึ่งมีทุกระดับชั้นเด็กๆสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ได้จากในห้องเรียนมาถ่ายทอดให้เห็นว่าเขาได้เรียนรู้อะไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั้นประถมปีที่ 5คือเรามี exhibition นักเรียนใช้กระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะนำเสนอให้เห็นในรูปแบบของการจัดนิทรรศการ One of my favorite things last year was SBS Has Got Talent. Yeah. And it was organized by the students, for the students, and it was great to see the kind of skills and talents that our kids have. นักเรียนก็สามารถทำได้เองสมัยนี้ Right. So what does it mean to collaborate, communicate, and think critically at SBS? So I think we just talked about the different activities in class, and also as we were talking about the student council collaborated together to make the talent show. So I think they have lots and lots of opportunities to do that. Yeah, I also agree with the curriculum that we are using at primary schools, the IBQIP. That gives a lot of opportunity to the children and it challenges them. It gives opportunity to solve problems and it also gives them that team building skills. They work in group, they
work in pair in the classroom. So all these classroom practices that we are doing at SBS definitely focuses so much on the skills, the 8 years. Right, it's more not about the knowledge and the content, it's more about developing these skills in the children from a very young age. นอกเหนือจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหานะคะจากในตำราแล้วในห้องเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็ยังใช้ทักษะต่างๆในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำเป็นกลุ่มนักเรียนสามารถทำเป็นคู่หรือทำกิจกรรมเดี่ยวได้ที่โรงเรียนเราให้โอกาสและสนับสนุนให้โรงเรียนได้สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะคะ As we are talking about exhibition, I can go on talking about it more. So, I mean, I was amazed the way the children, they were planning their own learning. They're planning where do they need to go for field trip. They're calling people. They're organizing their field trips. They were working with strangers. They were not afraid to do that. And, they also plan their own actions. As a team, what it will be. As an individual person, what will be my own action. So it was amazing to see how they worked all through the exhibition. The process, more than the product. Of course, the product was amazing. Is very good. It was amazing, yeah. So how do you think that they're going to learn these skills? We have already talked quite a bit about this. But I think the main point is that they need to be engaged. They need to have access to the information. And they need to have the tools that they need to be successful. Right. So, นักเรียนจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรที่ SBS นะคะก็คือนักเรียนจะต้องมีส่วนร่วมนะคะมีส่วนร่วม engage นะคะนักเรียนจะต้องฝึกฝนนะคะแล้วเราก็จะต้องมีtool หรือเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนรู้สื่อการเรียนรู้ต่างๆเพื่อที่สนับสนุนในการเรียนรู้ So this next question is for you. Do you think that all children can be successful with 21st century skills? Oh, I'm sure our SBS will success to do. Yeah, I strongly believe that we are providing them the right skills. Right. I'd like to ask, why focus on skills? Why not on the content, like reading and maths and other subject specific? Why we are focusing so much on skills? Because it's important that they don't just learn the content. Although, yes, children have to learn to read, they have to learn mathematics, but it's important that they understand the processes involved. When they're reading, they understand the links between sounds and letters. With mathematics, they don't just understand that 2 plus 2 is 4, they understand that why is it 4, So it's very, very important that they have a deeper understanding than just the content area. Miss Babita asked ถามคำถามที่น่าสนใจมากค่ะว่าทำไม skill ถึงสำคัญ talking about how skill important เราไม่ได้เรียนรู้แต่เฉพาะเนื้อหานะคะแต่เราเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการด้วยเพื่อที่ให้นักเรียนได้ทราบว่าสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยมันมาได้อย่างไรไม่ใช่ให้นักเรียนรู้โดยวิธีการจำว่าคำนี้อ่านออกแบบนี้แต่ให้รู้ว่าเสียงและการออกเสียงนั้นมาได้อย่างไรแล้วในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็ไม่ได้ให้นักเรียนจำสุดคูณหรือจำบวกเลขว่า2บวก2นั่นคือได้4ที่ที่เชอร์เรนันว่าแต่ก็คือให้รู้กระบวนการว่ากระบวนการในทางคณิตศาสตร์ในการเรียนรู้นะคะ Yeah, we have a question. We have some questions that have just come in. Do you think it's possible to integrate these skills in the classroom into teaching and learning? Yes, of course, that's what we have been doing. I was just going to tell you about, it's not that we should not do the content, but the skills gives them a tool to get deeper understanding of this content. If we do not have those skills, it's not possible to access that content and retain that understanding. So if we want children to understand the basic, let's talk about just simple comprehension skills.
it's again a skill. They use that skill to read stories or articles or other resources, and then they build their understanding about the world. They build understanding about the people around them. They build understanding about everything, science, social science or civics, the past, the present, only by using different skills. And when we are talking about maths, problem solving is one of the most important skills for maths. So definitely we can and we are using these skills in our classrooms to explore the content. So another question has just come in. How do we assess these skills at SBS? Well, there are so many different opportunities when we can assess these skills. Now let's talk about the classroom practices. In the classroom, the children, they get opportunities to work in team. Now when they are working in team, they collaborate, they share ideas, and then they also need to communicate their ideas. So they are using critical thinking, first of all, when they are sharing ideas, if this idea is correct or that idea is better than this, which one we should use. So they are negotiating, they are collaborating, they are critically thinking, analyzing the things, and then at the end they are presenting it. While presenting, they are using different tools. It could be simply coming up with a poster, or it could be using iPad and coming up with a video, or using keynotes or some movie. So they are using all these different skills. But how do you assess them as a teacher? Well, now as a teacher, as we are talking about formative assessment or ongoing assessments are the keys for IBPIB. It's very important in IBPIB. So the teachers, they are constantly observing the kids. They are looking into how well these children are collaborating or cooperating or sharing ideas or presenting. So there is a criteria for accessing all these skills. While the teachers, they are planning their lessons, they also come up with the assessment criteria, and ATL skills are part of this assessment criteria. They are working, they come up with a rubric which can assess the skills, how, where the child stands. ทีนี้เราก็จะต้องมาสรุปในเรื่องของการประเมินในชั้นเรียนนะคะว่าคุณครูประเมินนักเรียนอย่างไรนะคะในชั้นเรียนนั้นเมื่อให้นักเรียนทำกิจกรรมแล้วคุณครูก็จะต้องมีการประเมินอย่างใกล้ชิดเราเรียกว่า ongoing process assessment คุณครูจะดูตั้งแต่นักเรียนทำเริ่มทำ sharing idea นำเสนอความคิดหรือการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีในการ present ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณครูก็จะดูแล้วก็จะเก็บคะแนนตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเป็น formative assessment หรือจริงๆแล้วเราจะไม่มีการประเมินโดยให้นักเรียนมานั่ง sit for the exam นั่งสอบนะคะแล้วเราจะดูสภาพจริงในห้องเรียนแล้วเราก็จะมีรูบิกว่าจุดไหนนักเรียนของเราเนี่ยอยู่ในระดับใด So what you're saying that they're constantly being assessed in the classroom? Yes, they do, and also we involve our students in assessing their peer or assessing themselves. If you remember, we use a lot of self-checklist, and also we give opportunities to other team members to assess the students while they are presenting. Now here, even though as a teacher we facilitate our students to be assessment capable, and we make them understand how to assess your peer. Not just, oh, they are very good or they are presenting very nicely. What did they present nicely and what is that missing? So we use different strategies at the time. We give those strategies as tools to the students so that they can assess their peer or groups, other groups' presentations or the content. That's right. But I also know from the classroom the teachers are constantly using like checklists, rubrics, or maybe just anecdotal records about what's happening in class. So when it comes to assessing the children, they can look back over their records and have a look at what happened in the lesson. And it's not just about, so the teachers, they go talk to the children at that right moment, giving them the right feedback. So that is also part of assessment. It's true. So what are the benefits of learning these skills? What do we think are the benefits?
We've already talked a lot about the benefits, a lot. So on our slides, we say that they are combining an understanding of theories, of questions and problems. They have real-world application to real-world problems. They're able to make connections beyond the classroom, as we've said. They get a deeper understanding of not just getting the knowledge, they're getting an understanding of the skills and how to interact with these problems. And they're getting to learn how to think creatively and critically. It is more about applying their knowledge, understanding. We always try to make connection with the global understanding as well as with the local needs. So children, they learn how to make connection, what they are studying in the classroom and to the outer world. How do they apply this knowledge? Right. นักเรียนก็จะต้องเรียนรู้ในการประยุกต์ใช้นะคะทักษะทั้งหลายเนี่ยที่อยู่รอบตัวของนักเรียนเองแล้วก็ให้เชื่อมโยงได้กับโลกภายนอกนะคะว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ integrate หรือเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกยุคปัจจุบันหรือยุคอนาคตนั้นนักเรียนก็จำเป็นที่ต้องใช้สกิลทั้งหมดที่เราคุยมานะคะที่คุยมาตั้งแต่ต้นว่านักเรียนจะต้อง apply ใช้สิ่งเหล่านี้ในการเชื่อมโยงให้กับโลกภายนอกให้ได้ So do you think it's fair to say that 21st century skills are essential? Yes, of course. And I would say that they are the vehicles to learn and understand this world. Right. ค่ะเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นสำหรับนักเรียนที่จะเข้าใจโลกนะคะเข้าใจโลกในปัจจุบันและโลกในอนาคตได้ So, I don't know if anybody else has any more questions. Do we have any question over? Not at the moment. Well, maybe if there are more questions, we can address it Later on. Okay, so thank you very much for joining us. And if you have any questions at all, please get in touch. Thank you so much. Thank you.